Pibabasan ni Kristus om kapibasyan day Jesu oy tabinay ko ngapi. Itsuang toko di dotadaw minggu kotu itimpu tomot ton si. Misa no po dotadaw dabayno nganuhuvan do i ko ginavan di tama dotoko. Om guminavo toko di gagut ngavi dotoko miaga di sido do guminavo dioho. Ingkano dokomi tokono di ditama toko id surga.
ôi Tuhan Pinoy nga. Ganong aming sabi-abi ko, sumodian oi ko ubukati, niyang para mga kunaraso, ono gido tumongo, nung sikoso sonya no koongo, kano mongoy tubong na Tuhan, ombay no timusikoy no, sumamba niya, oy Tuhan Pinoy nga. Kano no umulog no Tuhan, ni mo sodomo Tuhan nga binaw, ni kahasan kano no mo kiambun, kung kapadan nilong mo maubun. Idngan di tama, om di tanak, om di spiritu tabitua. Amen. Igrasya di Tuhan Jesus Kristus datakaw, om ikaginaban di kiningan, om ikapisan di spiritu tabitua, miyampay no Diyosu sa biyabi. O miyampay do sulubano. Tapi na ikong abi, ihozaw na kasuangan, non si kozaw, sangyan na kongaw. Kanaw mga itubong da Tuhan. Sunong patu da apono itiya panabasangan da toko nga munsikaw toko sabab itema da toko da tadawbay no iko ginavan itama da toko. Ano na po kantakan id kapasusan da toko nga tumoy mo ikiningan do guminavo da toko. Adi kanaw no pasadi og ginavo da toko kano mga kunda doso nga bi da toko popoton da toko na di sondi do mamalamay di katapatan tahom lati tabitua. Mga kunzo, doy di kiningan tabakas, day Diyosu oy tapinay ngabi. Donak pumidoso zo kozo, id pamusaban ngabi ko, id bos ngabi ko, idunu inayman ko, idunu iaw ko nangasan damima. Maza dohasaku, maza dohasaku, maza dohasaku tagasokoso. Itinapogi, mokinsian so di Mary, iobitua pointi hambus hahangay. Sabi abi ditasab sangtingabi, Diyosu tapinay ngabi. Do sumambayang montok dugo, doy di Tuhan kiningan da toko. Kikosyanan na daday da toko, ikiningan tabakas, mamohyong da doso, ngabi da toko, magabit da toko, day kapasuzon sa ladjul. Amen. Tuhan ko siyanay no, Tuhan ko siyanay no, Kristus ko siyanay no, Kristus ko siyanay no, Tuhan ko siyanay no. Tuhan ko siyanay no.
bontugan doi di kinoi ngan i di taka baskoso. Di babasan doi tuun ngami tanga basi. O gigino doi kana mana sosi koi dia. Monong buau gigina si koi dia. Sumamba si koi dia, mambantun si koi dia. Manak si koi dia, do ponong koto pada. Kami montok bontukan kagaso. Tuhan kinoingan, Raja oi surga oi kinoingan, tamakas. Tuhan Yesus Kristus anak-anak oi soon. Tuhan kinoingan dong balik kinoingan, anak kita mau. Mongiru kodiro songabili pomoguna, kosianai loidakan. Mongiru kodiro songabili pomoguna, toimo sambayang sa. Ino ikaw kodoi di abananan ditama, kosianay loidakan. Tuwid siya loin soto bitma, isit siya loin Tuhan. Isit siya loin takabaskoso Jesus Kristus, sampai di Spiritu komitwa. Ini kobon tugan binginoy nga ikama. Amen. Ano sumambayang panak no sumambayang zikoy oy kiningan tabakas kozo do tumoy mo mamuso ta homahom do konunungabi poin sunduvan pon julot za noda do dudubo ibos om kaiman itombo i papapon siko day diaw. Mazari Tuhan sa Jesus Kristus tanakno imamamasi o mamolinta miyampay diaw. Idi ko pisan di Espiritu tabitwa. Kinaingan montok so hihinaid ay so kapupuson. Amen. Pembahasan matari buo ko iso di Samuel. Pamanaw na iso umugad no may tanataw sab do zip. Tinanud do tahong ibo. Tuhon nung apihi mantat Israel do magyum di David do doyo itana taon sab do zip. Dari untuk do tubong insa makay no di David Omi Abishai itinumungan susumangod. Om kakito no diho isol do poingodop itsuang dihusap. Poin todok
itandus daw di tanah idos do tuhu daw. Songi ngodop do painhiput di sido iebna omi tinumungan susumangod. Dadi bisay no di abisay i David do ditadaw bay no pinatak di Tuhan. Dari kuasa no igagut no. Patumbasay zo no do papatantang diaho do itana miampay dihiya tandus daw sondi. Tongo insan no, aw itagal do induaan. Kudo bumaduak diaho. Simbaw no di David di Abishai do ada patazo isyaho. Tu isay no di ikanu do mamatay. Dinonuan di Tuhan, naumaan di Tuhan, aw kapumuhasa. Ono di David, itandus itun sina. Pinasuangan davay idos di tuho, di sol, pagiduno, isiho. Ay sosanguhun, doon ako kito. Ay sosanguhun, doon ako iho. Ay sosanguhun, doon ako posik. Sangging odop, isiho. Tu pinabohong di Tuhan, isiho, do pinapodop. Dapas, noy David, kumina do yo isang paping, tood no, do yo himundok, dinuhu, do yo sodu. Oy va, hivang, do pihatan diho. Dadi had no di David do iti tandus di laja suo o sanguhun di susumangod ngawi do dumapas lumagongoy diti balazan di Tuhan o tinuhid inuhi do isay nopo dita daw bayno. Pinatak ko di Tuhan, dari kuasa ko. Nga aw ku'y bihidon, o hongon ko, do mangimang, dinaumaan di Tuhan. Ibos di Tuhan. I Tuhan no po, mga kabinsiyanan, kaginawaan. Oy kadudubo ko, punong katuhod no di Tuhan. Oy sabiyabi ko, pozo, ingaan daw, tabitua. Oy kadudubo ko, punong katuhod no di Tuhan, kada no hihibay po, ibalakat, ngawi daw. Isido no ipapahiyong do sa bihasano. Mamahingos do sa biyabi toluono. Manampasi do kaposizono do mantad hobong. Manigadiaw do kaginawaan kabinsiyanan. Tuhan no po, nga kabinsiyanan kaginawaan. O sagoy, do humodong, puwawang do'y kabinsiyanan. Auto ko ito doon, disido, dumuzo, di doso ngawi, do toko. Auto ko nogi, balazan, disido,
Domozo di kahasaan, ngawi do toko. Sangkono po o sinodu do kahisaon lumantad ko tunobon ingkano gi o sinodu do pensoduan daw di doso ngawi do toko. Miaga ditama tu binsianan di tanak ngabi daw o binsianan nagi ituhan di sontob o nook daw. Pambasan, manta disuat ko iso, di Sancti Paul day tuhun ngavi do Corin. Ino po tuhun ko iso nogi, i Adam kadibuk, tabitua, nga nadadi do kaduduvo paimpasi, nga i Adam tovi na po, nga nadadi do sunduvan, manak koposizon. Iho na po, nga ino po kaiso, nga miyampay do kaduduvo, o konko miyampay di sunduvan, kahapas po ino di miyampay di sunduvan. Ino po tuhun kaiso, tumantad tana, nga doon tana, no o kadodovo. Ino po tuhun kumoduvo, nga mantad surga. Ingkono po haid ituhun doon tana, ingkatakaw nagi do id tana. Ingkono po ituhun doon surga, ingkatakaw nagi do id surga. Sa takaw, ipinomit dituhun doon tana, pomitonon dituhun doon surga. Ibos di Tuhan, Tuhan miyampay Diyosu, Omyampay di suluban, pampasan mantadiabal tabasi tabitwa sinuat dilu. pabuntugan di diyaw ay Tuhan. Bisay no di Jesus, imo kikiiyang abidaw do. Pabosan ko iti day Diyosu sangingongaw. Ginavono gagut ngabi Diyosu. Imang no do tabasi day di ang abasatan Diyosu.
Balakatay no, i manaw ngavi Diyosu. Sambayangay no, i papoy mamang Diyosu. Doi dituhun, i manapap do pingas Diyosu i sampapas. Paumbangan no, i pingas Diyosu i sampapas po. Doi dituhun, i magano di kuihip Diyosu do mantad Diyosu. Patakon nagi i gaung Diyosu. Onuay no, i sontob mokiano Diyosu. Ada pakiguhyay i kotos Diyosu do mantad dituhun magaw Diyosu i. Todo no, obokon ngavi. Miyaga di kahisaban Diyosu do penono do Diyoho day Diyosu. Nung guminavo ko di sontob guminavo Diyosu, nununo di o kaponong katahwadan do popiumanan Diyosu. Ipo mamimido sa ngabi nga guminavo di sontob guminavo Diyoho. Nung mimang ko do abasi, day di mimang do ang abasi day Diyosu. Nununo di o kaponong katahwadan do popiumanan Diyosu. Tui po mamimido sa ngabi nga ingka nagi. Nung popohos ko day di kahansanan Diyosu, do mambalay Diyosu, nununo di o kaponong katahwadan do popiumanan Diyosu. Ipo mamimido sa ngabi nga popohos day mamimido sa ngabi, makibalay do songkwo ginumo di pinahasan. Okon ko miyaga diho nga ginobo no igagot ngabi Diyosu. Imang no di tabasi popohos no do miyampay au mapiumon do balazan. Agazo i o tingadan do ano Diyosu. Adadi ko i do tanak ngabi di takabas ko so. Tu abasi isi do sondi doi di au miho do menong katahwod doi di tangalat. Kabinsianay no, miyaga di ama no, tu abinsianan. Ada pembisala, au kau na di bisalaon isyazu sondi. Ada imang pakalat, au kau na di pakalaton. Imang no, popohyong kohyong kau i. Panak no, kivadi do titak ngabi mentok Diyosu. Napono, nainsok, napipid, mabay-habay po. I pabubuson i day dompungan Diyosu. Tusang kuano po i nadangan pinahambus Diyosu. Nga miyaga nagidi o ginumo o koguhi day Diyosu. Iyabal tabasi di Tuhan. Kazan Liao Tuhan sa Jesus Kristus. Tapi naik kong abi. Isay dati Diyosu dayti ianangan do menubuk. Ibawas haid no ngaw ko menubuk. Teko auto ko na pakalati do menubuk nga maggaso. Teko id malazo na po nga memburu. Tadi sangyan do ko kita to ko do bakas. Ko kinam to ko nang ko do mamuso ay kasisiyan dati iho. Tapi mungkin siyo nung maboso do ingka kyo sebab kiwa dati di anangan do memburu teka maggaso. Nga tumasan so do i sontob di magagaso na po nga nung kokito na po do suang tahon tatap na do no mercy. Jadi sa buli-buli niya sikapon to ko do popobos di sinapang. Tadi tapanay ko ngabi, pambasan do tadabay no. Habi na ko so, ipambasan kay sa ibuk di Samuel, di tinu inongaw to ko. Pain ko i David, do
walaupun kita ada peluang di sini ada mematai di Sol. Tetapi kakal po kopiuman isido do i tonggungan di sini. Kamazan ko na po nga kaiho kalati isido i onu ikotulan undang-undang nagi i kapunan tudukan da kiningan kuma di sini. Jadi mungkin kiba dati dinantakan da toko minay paggaso. Mega dino bos ko ditino. O kito toko tetap no da automatic ipamusaban toko timbak. Taiko bodiho. Mangay. Sedangkan o kito toko po tumahim at tambang. Taiko nuna po song tahun tetap kahabos ibos toko pusas. Taiko sada. Jadi mega di David kopiuman do anu ikapanuntudukan do kiningan puman di sido au isido do minamatay di Sol no kopiuman di sido anu kan di sido ada patazo isyaho tu isay no di ikano do mamatay di noman di Tuhan au pemuhasa. Jadi walaupun kita ada hizab di Sol tapi naik kong abi do mamatay di David sabab no do sizan di sido do awan teko i hizab di sido do adadi dati i David do sanguhun laja. Jadi pipihadan di sido ino gusaon di sido i David do mamatay. Jadi itu penay kong abi kita toko pengko i David sandi mega dina bos ditino kopiuman isido walaupun mungkin kita dati nakahasa isol nga okon ko komazon do nagonitan i David. Jadi kiba ditindakan di David audi minamatay di Sol. Isa ako pengingatan i bos manta di Samuel kumanda toko balazan di Tuhan o tinuhid inuhi do isay no po. Jadi koiho alati ikiningan onu imangan do toko hobinokozo id kobosian megadi nongo toko i abal tabasi di tanah baino nagi itema megadi no bos kuhaid i kuginaban do toko tumoy mo ikiningan do miyampay do toko do manak do awareness teko kesadaran kumanda toko. Jadi ika jalan ia bal tabasi do tanah baino katihembusan i bos tabitwa di minggu nakatahib sermon on the plain katihembus i pengajalan teko penuntudukan di Jesus apas po i beatitudes the baino na po nga kokomoy do pengkuo do guminavo okon ko na po id munung teko id bos teko id kabang katapi po kita nonda maza na ko'y man do toko. Tadi tapi naik kong abi iso kapoingatan kapanuntudukan pumanagi do toko hobi na kozo tumazan so iso po sanding nga pagumo iabazan do toko do tikid tanaw. Samono mungkin i kamazan do unexpected au toko kapiuman au toko kasadia kibada piuvahan teko ikamazan do perselisihan paham o mungkin dati kibada ti semono au toko mangala jadi okdo ginaba do toko sebab no mimang toko dati do poy manang no po kahabos na di ngabi ibos di au apatut katapi mega di Jesus paingko o kasi sinduho di sido gisom dan napatay it salip
nga tomoy mo do guminavo kuma di santob di pinapay mamang di sida. Adi ta pinay ko nga bi paing ko toko dati sa toko. Papakita da ko ginaban da toko miga di Jesus. Mimang tuhun tomod da toko sa biabi sangyan do kiba da pasalisihan automatic toko do nung kabasa na po nga auto ko mintong, auto ko sumomo, auto ko munong kibos dituhon sabab no i kahahadangan dato ko. Ondom ko po mungkin na nakabagi so datiti di tahid no minaizaw jumpa di Emeritus Archbishop John Lee. Ina pimanan ko kangko di sida. Pakamay do anger, kadangan. Pinapayha ko sida do miyaga awakas tay ko susah so control kadangan ko kangko di sida. I cannot control, sometimes I cannot control my anger kangko daw. Ano kan di sida? Kumadaga advice di sida kumadaga. Don't let the anger rooted in your heart. Kada pahogosok kadangan do kapamugamot ginavo do toko. Tadi kiba do katapatan iti tapinay ko ngabi. Habinokozo nung kapamugamot na pardigya kadangan toko ino o kita toko ituhon do gagut do toko musuh do toko dehana di do kiba di do barrier do toko. Tadi mika di dongo toko di tino nagi todo no obokon mega di kahisaban di Yesu do panono do diho do Yesu. Amid English na po nga treat others ano bon di sido. Tadi kanono tapi nai ko ngabi idmisa toko do tanaw bay na diti. Kapagahapan na toko sa bagi do tuhun Kristiyan guminabo kumatiso omtiso popokito toko dado ka ginaban do toko mazadi kayman do toko kaboboso do toko pampay nagi judgment do toko ipamusaban sabab magadi Jesus Sunday kaginaban magaha do katuvangan. Katanud to ko nagida do mimang teko maumit biga di Jesus sabab iko ginaban di sido na po nga aiso do limit. Kanaw tayo mo to ko Jesus da meja do Eucharistia tabitwa diti iso tanda do ko ginaban di sido muntok no do kapunabusan di santob di doso nagi kinamukangan do to ko. Mingkakatoko to pinay ko ngabing kanono tumihambus do mungin vago di katumbasan do toko. Tumbasan so iso kiningan itama tabakas manonodo do tapan tana do sabiabi konunu okito au okito. Tumbasan so iso Tuhan Jesus Kristus itanak tantayson nanak di kiningan, nanak di tama, do paguhos sa biyabi umul, kiningan mantad kiningan, tanabaw mantad tanabaw, kiningan tatapot, tad kiningan tatapot, nanak okon ko tinodo, sompi miyon si miyampay di tama, maza di silo o sa biyabi do na todo, montok patoko, tuhun ngabi o montok papamasusan datakaw. Suminundot sido mantad surga. O maza de espiritu tabitwa.
nadadi tuhun day di hahangay Mary. Om nadadi da tuhun. Montok sebab datakaw, da nakapapa id salib, da id sibo di Pontius Pilate, noon do so isido da kapatazon om nahubong. Om tuminungag pago, ontok di tadaw kumataho. Id katanudan miyampay di po do tong bitwa. Ninsabat isido da id surga, om pinaikaw da idi abananan di tama. Mikot may bago isido, id kabontugan, da mambisala di sangimpasi om nangapatay. Om pamalintan daw, ay may kapupusan. Tubazan so, id espiritu tabitwa, i Tuhan i mananak na kapususan. Imuso mantad di tama om di tanak. Imiyampay di tama om di tanak. Do sambaon om bontugon may. Inokobos maza di profeta ngabi. Tumbazan so id iso eklesia tabitwa. Katolik om apostolik. Ngakunso da iso kapodsuan. Montok di kapuhyangan do so ngabi. O mandadandad so de di katungagan di nangapatay. Om di posisyon di mugnan di mikot. Amen. Id vinon diti inapano do katigagangan ngabi. Sabab no do baza do kababazat. Oho hodong om pigogutan di aw opu pupusan. Kanono sumambayang montok do piginavan. Pagita tabazan om pagihihiyangan. Susimba na po datoko nga, oy Tuhan, patunudo si no di bazan. Oy Tuhan, patunudo si no di bazan. Do ay sonoda, do kosisigot, do eklesia, do popo iya, di bos ngavi, di Kristus, sundong patu, do osusa dati, do menohon di. Kanono sumambayang doy di Tuhan. Oy Tuhan, patunudo si no di bazan. Do koy honoda o tuhun ngavi, do aiso i do koy koto, do kababazat, kohodong om kapapahad. Kanono sumambayang doy di Tuhan. Oy Tuhan, patunudo si no di bazan. Do o su nada o ginavo nga dagay, do pupohyong di sontob, no kaponinduo dagay. Kanono sumambayang doy di Tuhan. Oy Tuhan, patunudo si no di bazan. Do kano si koy no da monoy mo, tototopot, di kapokyampunan diyoho, nakapapakaus, om nakaponinduo dagay. Kanono sumambayang doy di Tuhan. Oy Tuhan, patunudo si no di bazan. Do monongki babas, zikoy no da dovokon, isontob na sinduahan agay. Kanono sumambayang doy di Tuhan. Oy Tuhan, patunudo si no di bazan. Sumambayang toko, montok diho, sumakit miyampay tuluo COVID padam sisam. Do maza, do sakaday do dokutul ngavi, nos ngavi, paganakan, om kinovangan nga video ho, do ovit no da, do id kavasyan, do dumwapos, iti timpu, do kasusan. Kanono sumambayang doy di Tuhan. Oy Tuhan, patunudo si no di bazan. Kanono mikot doy di Sancti Maria, tinada tokaw, mokyano do sido, do manampung do tokaw, kumadi tanak do sido, i Tuhan do tokaw, Jesus Kristus, miyampay sumambayang. Ave Maria, napuno ka ng grasya. Miyampay diyaw kiningan. Obitwa kay tanga sa bitondo. Om obitwa itu pagkatinan ni Jesus. Sancti Maria, tinadakiningan.
Kinsianay sikoy tutun ngabi umidoso. Babay na amuntok jam katasan sa. Amen. Oy ama, kapinsing ihos kanada do mogigi ginabo. Miyaga di tanak no do guminabo dagay. Okon ko sabab do kapadan sikoy di ko ginaban di sido. Nga sabab do aw sikoy kapadan di. Kinuanza o grasya diti mazadi sido i momohingos do sabya biganit om sinduo om i popi sampu do Tuhun. Amen. Amen. Lumikot yahay nulikan Tuhan, mogawi songgok kitahan. Itu ada winagundul, morubukannya kumalay dikan. Onsiko yahay lumikot noy dikan, Dorimonoy tititahakya. Lubukannya na aming ginawa, tanda prosikaan niya do'y nikah. Jesus, ituhan niya, pinalubog ko po siyo luson diri, ikadorong tiro ko po siyo, manahag kababasan o konsikaan. Loyo homon tukoya ika, mayado ko lubukan diti. Ajadi manadali ka andamannya, no'y tindalanon katumayannya. Jesus, ituhan niya, pinalubog ko po siyo luson diri, ikadorong tino ko po siyo, manahag kababasan o konsikaan. Ikadorong tino ko po siyo, manahag kababasan o konsikaan. Azo ko na Tuhan kiningan da sabya bibinangon, tumasa na kabasyano na kotaymo si koy dilaw titakon sa diyaw. Tubaditan na om kaladya dohongon nga bidatinaw Tuhun, dumadimay iti montok dagay, di hilaw ti do kaposizon. Azo ko na Tuhan kiningan da sabya bibinangon, tumasa na kabasyano, na kotaymo si kay dihing anggur takon sa diyaw. Tubadi gubas anggur om kaladya dohongon nga bidatinaw Tuhun, dumadimay iti ditinumon do ako sundubanan sa.
Imang sambayang ay tapinay ngabi, nakahubukan ko ang Diyos ngabi, at tay manadade di kiningan itama tabakas. Toy mo na di Tuhan, ikaw bukan, doy pangonu. Montok di kasa, nakabontugan di ngandaw. Montok kabasyan da toko, di kabasyan da sabiabi, iglesia tubitwa daw. Masa sikoy mamalamay di mistrium no oy Tuhan, miyampay di katanudan do nunu idon diyaw. O huduk koso sikoy da makiano diyaw. Do nunu ita konsa day di kapantangan do kaladyaan no. Kapapauntong na dadagay montok kapamasusan. Maza di Kristus Tuhan sa. Amen. Ituhan miyampay di Yesu. O miyampay do sundubano. Poin sabato o ginabong abi di Yesu. Poin sabaton sa itingabi day di Tuhan. Ano manak, da ka pa ng katahuadan ngabi, dahil Tuhan kiningan do toko. Patulod o matuhid na iti. Totoo tapat do katunod otuhid iti kaladya sa kapamasusan sa. Tumoy mo idambono po do manak diyaw do ka pa ng katahuadan ngabi, oy Tuhan, tama tabi tua. Kiningan tabakas ko so aiso kapupuson. Tukoy hosikoy do painsangano iti dahil kabuntugan no tayo sa gantob. Dominikot ko dahil di ka panakadasan do tuhon ngabi miho apatay. Miyampay do ko kininganan no minanghug po di montok dagay. Do kapumohingasan di sondi miho apatay. Do inon to donon do ko tuansa. Ada di lahan ngabi. Do kapamasisan mazari Kristus Tuhan sa mazari sido itinimungan do tasab ngabi do sumamba do kaladyaan no umundos it katindapan sa lajul no oho ngabi dagay sumambayang sikoy mampot na dadi diho it iso kapiampatan hozuk do kasam tabantug do maso sikoy mangazo. Patotapot abitwa ka oy Tuhan, itabot da sabi kabituhan, itinapoging, da di sana da abitwa, ititak ngabi. Sumambayang sikoy, mazada papasondot di spiritu no da di tingabi, miyaga bohobaw umato. Moy do ada dida itingabi, do montok dagay, di tinan, omsa di Tuhan Jesus Kristus sa. Ontok ditimpo dan iman patabuso sida nasaga pasada suminwang daid ko dasan daw. Minaganin sida do lauti minanak do kapanong katahuadan ngabi. Pinangakib di pinapatak di dadi makikiiyang ngabi daw mos bos. Onuo iti sabi abiko pangakan na diti. Tu itino itinan ko ipatakon may montok di Yesu. Idlahan megadi untuk na po imakan min susunod. Nano di sila isasabano minsan po daw minanak daw kapunang katahuadan ngabi. Pinatak di sila ide di makikiiyang ngabi daw mos bos.
Onuo iti sabiabiko, Panginom naman tanditi. Tuitino susaban di zako. Isa di batos kababago aiso kapupuson, patungon may montok di Yesu montok tagumo. Montok di kapohyangan dado songabi. May na iti daid ka daman dago. Katapatan tahom lati da katumbasan. Itinapoging, do masus kay mamalamay di kahandaman di kinapatazon kinatungagan daw. Patakon sa diyaw, oy Tuhan, ilaw ti da kapasuson susavan da kapamasusan. Manak da kapunang katahuadan ngabi, do nigitan si kay diyaw, do kapadan day dubangano manampuan day diyaw. Ahudu ko so iskoy, do sumambayang, do magi da di tinanom sa di Kristus, o timong skinadadad iso, maza di Espiritu tabitwa. Andamo ay Tuhan Eklesiano, paintongkop, patotongkop di pamagunan, mabito na Josido, di kapanuan datahwod sa kaday, sa ngobian miyambay Francis Pope dagay, John Bishop dagay, Savia di Father ngabi. Andamo nag-iita pinay ngabi dagay, inungokodok, idi kahansanan di katungagan, Savia inapatay kosyanan no. Toy mono isiho din inabaw da boss no. Kosyanay dagay Savia sumambayang sikoy. Miyampay di hahangay tabitwa Mary tinadi kinaingan. Sancti Joseph Sabado Sido. Miyampay di apostol tong bitwa. Savia Sancti inakpapon siko diaw po pus di umulan ngabi. Kanus Canada di kaposian dadumadi da sampai tumungkus ngabi di kaposison sa lajul manghaso mampantug diyaw masa di tanakno Jesus Christus. Maza di sido miyampay di sido idi sido oy kiningan tama tabakas idi kapisan di Espiritu tabitwa. Savia bikabantugan kapantangan nga diyaw no, montok so hihinay ay so kapupuson. Amen. Dadi panu di mamamasi naug, maza na kapangyaan pa yung kiningan, patama si koy na mabos. Sa surga, o bituan no kaalo, ni kodong pemolintanu, isap nuoy magolintana, biyakan loingkan, sasangada singkoy doasan kawidagay iyagalagay opopohiyo disontok mamuasa
sabi ko susan ginabo. Domaso sikoy, hoingandan di kahansanan, lobitwahan, di kay katan di mamamasiza. Jesus Christus. Tui ko pamulintan, ikuasa, mo di ko bontugan mo po nga diyaw, nababay no so hihinay. Oy Tuhan Jesus Kristus, iminabos di apostol nga bino. Pibabasan timponon ko Diyasu, pibabasan ko takon ko Diyasu. Ada intong day doso nga bidagay, nga day di ko tumasan da eklesia no, katahwad no, damanak da sila da pibabasan, pisan, katanudan nyampay hizab no. Imamamas siya mamulinta, montok sa hihinaid, ay so kapupuson. Amen. Ipibabasan di Tuhan, nyampay Diyasu tamoy mo. O miyampay rusuluhan. Kano makita tak di tanda do pibabasan. Oy dumadi kinoy nga, Intangay, domba na kiningan, intangay isido, mangidudido so ngabi di pamagunan. Obitwa no, sontop oho de di makan, minsusodok di domba. Oy Tuhan, sa may padan da patut kada sumusuti tapo, boso no ko ibos, mingasan may kadodobo.
Kano sumambayang. Panak no sumambayang skoy oy kiningan tabakas ko so do kopyuman sko na dadi basangabi di kapamasusan i nakabatos doy dagay diti mysterium Mazari Kristus Tuhan sa. Amen. Kano pumikaw do makinongaw pipyo kapayhan. Pungutan ko tahu Domingo di Tinopo nga montok do Tozibut do Parish. Misa montok ko dudupo ngapi. Kanjuliti do ontok ko duvong padomhimo February. Tadaw ko himo diti dumonto. Itumimpun da jam ko padom duvo tahib do ngadaw. Dodoy ti it panambasangan Sancti Michael. Pokyonon o tabinay ngavi do papabuzu dongan do onto ko duvong padom himo February. Paguhoy da jam ko sizam do ngusubab. Masa do Google Form do it website. Toy ko it WhatsApp it numbul. ISO. Duvo ISO sizam. Ontok timpu pakaladya. Mitingan Komite Penyembahan Paroki. Kanjuliti do onto ko duvong padom himo February. Tadaw ko himo diti dumonto. Itumimpun da jam ko tu tohungopod minit do dongusadop. Dodoyho it hinimput ko padom onom hintun PPC. Pokyanon sa Viavi Committee Zone do Tumindapo. Montok kopologistahan Tumindapo Misa o kito doy website paroki. Kosambutan poin sakay kulita kakal koti hombus potitikit tadaw minggu. Itumimpun do nga daw kisom da jam kopadom duvo tohungopod minit tahib do nga daw. Kotulan kalaja pinatantu Tumindapo Misa. Montok kapayhan ino susumambayang inogonop do sungkit miaga doid kointahangan doid may sejatra diho pakavasaon do Tumindapo do Misa. Dazanak ikiumul padom duvo taon itsibo pakavasaon do Tumindapo nga mositino do nagonop o sungkit do ngaduvo mohoing di tanak. Montok kapayhan susubay o kitotoko doy website paroke. Kano mingkakat montok sambayang do sinodal. Mingkakat sikso idumbangan no oy spiritu tapitwa tumimong miso idngano. Isiyaw no ikano manontudok dagay. Dodisono o kinabosa do hamino. Ia o sikoy dilahan di mositi ukadansa. Om tudukay sikoy do kumusali. Omukang sikoy om momindoso. Kada sikoy pohogoso do on tingaw. Kada pohogoso kaboswanan magobit dagay. Do idlahan liaw katunod. Toy pihison di. Magahong do kay mansa. Itpisan dagay, mogyum sikoy diyaw, moy dakano sikoy mamanaw, santanudan, pakasan doy kaposison sa lachul, aw kansaw mantad ilahan katapatan, ano ikatunod. Sa biyabi iti, pukyanon sa diyaw, imaso kumaladya, itsabiabi tampat om timpu, idipisan ditama om ditanak, sohihinay ay so papupuson. Amen. Ituhan miyampay di Yesu. Om yampay do sunubano. Kami balakat ikiningan tabakas koso itama. Om itanak, om di Espiritu tapitwa, sumundot na daday di Yesu. Om tumimpon miyampay di Yesu sohihinay. Amen. Ugad no om pabalono iya baltapasi di Tuhan. Pahwadan dari kiningan.
Season